Hello there, środa dzień Joda, jak to mawiają moi drodzy. Zrobimy sobie ranking filmów Star Warsowych. Nie wiem, czy tutaj są wszystkie filmy, ale na pewno jest główna saga i pewnie Rogue One. Dobra, moi drodzy, zaczynamy od Imperium kontratakuje i dla wielu to jest najlepszy film, a dla drugiej połowy Zemsta Sithów najlepszy film, a dla mnie to jest drugi najlepszy film, ale bałem się, jako 7-latek się bałem w ogóle tego filmu. Force Awakens to jest film, który mega mi się podobał w kinie. Wiecie, to była przerwa od Gwiezdnych Wojen. Ja byłem tak podjarany, mówię, o ty kurwa czarny chuju, zabiłeś własnego ojca. Jak ginął Han Solo, to autentycznie byłem wkurwiony po prostu. 7 epizod na 7 miejscu. Teraz to jest taki dobry, rozrywkowy film. O ty kurwa zła, od razu na 10. No. Właśnie, Powrót Jedi to jest mój ulubiony epizod od dzieciństwa, od kiedy miałem 7 lat. A wiecie, kiedy to było? Kurwa 30 lat temu. Prawie. 18 czerwca kończę 37. Dobra, Rogue One. Ja nie jestem wielkim fanem Rogue One, ale doceniam właśnie, że próbował on zrobić trochę coś innego, że spin-offy właśnie od tego powinny być. Dałbym go na miejscu 6. Ja wiecie, wolę Star Wars ze świetlówkami, nie? O, epizod 3 zasługuje, jest u mnie w top 3 na miejscu właśnie 3. Dobra, epizod drugi. Epizod drugi to jest film, na którym najwięcej razy byłem w kinie, bo sobie taką pokutę zrobiłem, bo nie mogłem być na premierze epizodu drugiego, bo się pochorowałem, rodzice mnie nie puścili, więc w ramach pokuty poszedłem na ten film w sumie 11 razy, a raz zrobiłem tak, że cały dzień byłem na epizodzie drugim, czyli wchodziłem na seans, wychodziłem i wracałem i tak przez cały dzień, chyba 6 seansów w ciągu dnia zaliczyłem. Ale z czasem przeżarł mi się ten film. Na miejscu 5 dałbym go. Epizod pierwszy to jest według mnie najnudniejszy epizod i ja wiem, że oczywiście każdy powie, że te stare Gwiezdne Wojny są, nie wiem, tam epizod 4 nudniejszy czy coś takiego, ale dla mnie to po prostu było. No i 4 epizod na miejscu 4 i tak poznaliście mój pin do karty. Dobra. I Last Jedi. Dam go na miejsce 9, no bo nie mam wyboru, ale prawda jest taka, że to też jest film, który próbował zrobić coś innego. Przynajmniej próbował ten Rian Johnson zrobić coś innego. Trochę mu nie wyszło, trochę to pokraczne, ale coś tam kurwa próbował zrobić. A później Disney stwierdził, a chuja tam, obsrali zbroję i stwierdzili, musimy zrobić Skywalkera odrodzenie. No zajebiście wam wyszło, kurwa ekstra. Ale sam ranking nawet i mi się podoba. Tak mniej więcej bym to widział na tą chwilę przynajmniej. Bo to wiecie, z czasem człowiekowi się zmienia, nie? Także pozdro, niech moc będzie z wami w tą środę.